Quelques mots en arménien ce matin. Nous ne serons pas trop longs en arménien, puisque nous aurons cet après-midi un culte en arménien. Ուրեմն պիտի շարունակեմ հայերէնով, միայն ըսելու, թէ մեր նիւթը այս առտու հետեւեալ էր, թէ ինչպէս Աստուած կը տեսնէ, եւ նկատի առնել, որ Աստուած մեզի պէս չի տեսներ։ Աստուած մեզի պէս նոյն նայուածքը չունի թէ մարդոց վրայ, թէ աշխարհի վրայ, թէ ինծի վրայ։ Ճշմարտութիւն մըն է, որ Աստուած կը յայտնէ Սամուէլ մարգարէին, երբ որ ըսաւ իրեն. «Աստուած մարդուն նման չի նայիր, Աստուած կերպարանքներուն չի նայիր, երեւոյթներուն չի նայիր, Աստուած սրտին կը նայի»։ Եւ ասիկա շատ յստակ է, որ մեզմէ որեւէ մէկը, որեւէ անձ չի կրնար խաբել Աստուած։ Մենք կրնանք զիրար խաբել, իրարու խաբել, կրնանք ձեւով մը խաբել ուրիշները, եւ երբեմն մենք ալ, բայց չենք կրնար խաբել Աստուած։ Ասիկա կը նշանակէ, որ մենք ամէն անգամ, երբ որ կը ներկայանանք Աստուծոյ առջեւ, անպայման պէտք է որ սորվինք անկեղծ ըլլալ եւ յայտնել իրեն, եւ յայտնուիլ իրեն, ինչպէս որ ենք, առանց ոչ մէկ բան ծածկելու, որովհետեւ Աստուած մեզ կը սիրէ։ Եւ մենք աղօթելու ենք այս աղօթքը, որ Դաւիթ ըրած է մեղք գործելէն վերջ. «Ով Աստուած, իմ մէջս մաքուր սիրտ ստեղծէ»։ Որչափ պէտք ունինք մենք ալ ուշադրութիւն ընել, ուշադրութիւն տալ մեր սրտին, աւելի քան թէ մեր երեւոյթներուն, որովհետեւ հոն է, որ Աստուած կը տեսնէ։ Եւ նաեւ այս առտու խօսեցանք այս նիւթին, թէ ինչպէս կը տեսնենք մենք այս աշխարհը եւ ինչպէս Աստուած կը տեսնէ այս աշխարհը։ Նկատի առնելով այս կոյր ծնած մարդուն պատմութիւնը, որ 9-րդ գլուխը Յովհաննու Աւետարանէն կը պատմէ, որ կը տեսնենք, թէ հոն աշակերտներուն համար, մարդոց համար այս մարդը ինչո՞ւ համար այդպէս է, ինչո՞ւ համար կոյր ծնած է, իրենց համար հարցում մըն է, եւ անոնք միայն մտահոգութիւն մը ունին, թէ կ'ուզեն հասկնալ, թէ ինչու համար այս մարդը այդպէս է։ Եւ Յիսուս ի՞նչ կը պատասխանէ։ «Դուք սխալ էք, ոչ ինքը, ոչ ծնողքը, ասիկա հարց չէ ասի, ձեր հարցը չէ ասի։ Դուք նայեցէք, այս մարդը կը տառապի։ Դուք կոյր էք», ձեւով մը կ'ըսէ Յիսուս։ «Նայեցէք»։ Եւ Յիսուս հոն պիտի ցուցնէ մեզի, թէ ինչ պէտք է ընել, օգնել այս մարդը, աղօթել իրեն համար եւ մեր կրցածը ընել։ Այսօր ալ Աստուած կը հրաւիրէ մեզի, որ փոխանակ տեսնել այս աշխարհը եւ մարդիկ լուրերուն միջոցով, մենք տեսնենք եւ նայինք Աստուած, թէ ինչպէս ինքը աշխարհ, թէ ինչպէս ինքը կը տեսնէ, եւ աղօթել աշխարհին համար, աղօթել այս բոլոր պատերազմներուն, որպէսզի Աստուած խաղաղութիւն տայ, աղօթել, որպէսզի այն բոլոր մարդիկ, որոնք կը տառապին, կարենան օգնութիւն գտնել։ Այս է մեր բաժինը։ Մեր բաժինը չէ գիտնալ կամ հասկնալ, թէ ինչու համար աշխարհ այդպէս է։ Մենք գիտենք արդէն, թէ ինչու համար աշխարհը այդպէս է։ Հոն չէ կարեւորը։ Կարեւորը, որ մենք լուսաւորենք այս աշխարհը, լոյս ըլլանք այս աշխարհի մէջ, որ Աստուծոյ սիրուն պէտք ունի։ Տէրը օգնէ մեզի, որ սորվինք եւ ստանանք շիտակ նայուածք մը թէ մեր վրայ, թէ աշխարհի վրայ, եւ անոր համեմատ շարժինք։ Եւ ինչ որ կ'ըսէի, որ կարեւոր է, որ գիտակից ըլլանք այս ճշմարտութեան, թէ կարեւորը մեզի համար ուրիշին նայուածքը չէ մեր վրայ։ Կարեւորը Աստուծոյ նայուածքը մեր վրայ կարեւորն է։ Եւ Աստուած մեզ կը սիրէ եւ մեր սրտին կը նայի եւ կ'ուզէ մեր սիրտը մաքրել, որ մաքուր ըլլայ, որպէսզի կարենայ լուսաւորել այս աշխարհը։ Տէրը օրհնէ իր խօսքը։ Ամէն։